Hello, ka YouTube channel na ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikhoa ka vlog ding hi adang ahipon, phat masa lang sang peh a hi alasa ina ngai ngai jing u. Ahivanga koi ahi ina het lou diu tahsan aumin na. Chuchu amanu koma hi tunia hi dinner a kache ahin, ama hi koima chadang ahipon, anunga laiya chu Neisi Singson kiti ahin, tua hi Neisi Lamkang kiti hitan, ajipa hi Lamkang ho ahin na, Chandel lang ho, Pallel khel ho ahin. Ama lasa hi la tamtah ana san hijongle, iha hetna ding pen u chu, alasa chu ipi ham tile, Pakai nang toh um khom anom e, Jesu nang toh lhon khom anom e, mun tina um khom pi din ka ngai je, phat tina ei lha kang lou din ka tao ve, ti te chu ahin na. Ka kipah in, ama hi transport a natoh ahin, Senapati a hi posting ahin. Ajipa hi kasei bangin Lamkang ho ahin na. Tuni chun shopping jong kache uvin, bazar a choh thei thei kacho uvin, ama hin dinner na dinga hi sotna patna invite eina bol ana ahin, vanga chu phat kilem lou jeh hin tin, khatvei hi che ding kakisa ana le kagolnu toh hin, kei kadam lou jeh chun kana che thei pon. Tuni jong chu kadichat hile kache da dichat le the jeh chu, kakithoa pat a hi kei hi, tua hi buhsi khusi in themkhat eina phah ahin na. Avanga chu jingkah chu an kaneh chai chai chu DPC chang khat kaneh a, abana kache ahin, kakipah in, me jong twitah hon in, vohsa toh bethu hon in kaha neh dan dan chu, nivei thumvei lang kaneh ahi. Chijeh chun, tuin Neisi hi koi ham ti ihet theina diuvin ala khatvei na veu hite. Pakai nang toh um khom anom e, Jesu nang toh lhon khom anom e, mun tina um khom pi din ka ngai je, phat tina ei lha kang lou din ka tao ve, ka kholchin sung hin nei lha ka ngai in. Na lim na mel pun nei sem in nei sol e, sapsena chang kasa hi leiset ahin, sena twipi anong in ei nusin e, nang beisin alha mangsa kahi nahi. Pakai nang toh um khom anom e, Jesu nang toh lhon khom anom e, mun tina um khom pi din ka ngai je, phat tina ei lha kang lou din ka tao ve, ka kholchin sung hin nei lha ka ngai in. Pakai nang toh um khom Poinou. Poinou tam dan dan. Alahna jong hi iti mong mong pha di ba hai na. Gimnei behseh. Nasa kasa behseh. Hacha kijohna. Hacha tam dan dan chu. Tua hi. Ukeng lhang. Ukeng khu min kong nen hoa phai ti bu jo dai. Chan doh lou khat no hai. Chahum, chahum. Aneo thei vale let ho hile pha dia na. Tui dong chu hoi hen lang kichol le kati. Ma ding. Tui dong chu hoi hen lang. Kouta. Ijat ke na. Kouta ahum. Thum ho la ta. Kihoi ni. Tuilung. Ni nga. Tuilung. Ahoi e chu tuilung chu. Ahoi e. Seng na. Seng. Seng hi ko. Seng na. Tua hi kihoi hin tuilung la kasuchai tauvin. Ngari toh. Ya, hiche gotui chu nahon got na malcha me a. Malcha me di. Aya, kahe, kahe. Chi malcha me di. Chi toh kan goi. Wow. Thangjing. Chila hi malcha kan go. Wow, tile ipi sa pau hera na na tia bi. Kei ho, kei ka bi o ka bi. Na na sa pau hera na na mi video na ka mam ti tama. Dinner hi nei si nei ko u hin atui a hung tui di tai. Chi chang mai hi in. Keiho suna hi bazar jong ka kai u hi in. Amun vang kasei doh lou de. Ajeh chu ipi ham itia le ipi ham amun kisei doh thei lou hi. Chi hi me tam ahin chang mai um le ipi. Me tam na, nu, me tam chu tui di dan chu. Tua hi kan neh pan ding tai. Tua hi, chi hi, laiva toh, ngathu toh, thangjing. Wow, nei sin tuni me hi Naga style a hon hi. Atui tam lou. Ka kihoi bol ding hi tuni vang. Bol kijana ka bol ding hi. Nei vetpi tauvin ne. He, be thuang jao na. Wow, tui de. Da i wa Patkai College koma ni ji jong tui na. A tui to dan chu. Tui val val ding. Tui val tui dan. Malcha tha kit le na. Kei vang malcha me kigo na hi le. Sapi ka dei chu. Malcha kigo na. Da, mi na nia kichia. Malcha me chu mo la ka kipu on de. Kipu, kipu. Ngai to ngo, a lop to dan na chu. Malcha me ho, amo mo ho si si hi. Liang nu dan. Tipina in kisep ding. Changmai jong hi fresh tah le he thinglhang changmai hi na. Chandel. Chandel changmai hi chi hi. Ken Senapati a ka hisa le. Chang hi Chandel squash. Ka to lo dai na. To ve to. Mo. He, phat lou in ho song boi hi in ting pa neo hi in. Ka kimuto uvin na min loupi ka thangvah u ahi. Tua ka neh ding ti ho kipana a, nangman ma, ka neh ding ti ho nangman malsomna le phattheibohna eipeh a, tahsa damtheina eipeh a. Nangma min thangvah jing a, neh le chah hi le i kim jouse ijakai a, nangma min thangvah jing ding. Phatchomna Pakai Jesu Christa mina kong tao. Amen. Video a. Chi nei si chapa hi in. Ama hin vohsa neh lou. A tui to. Vohsa atam neh lou hi. Mi chi ngai ai vohsa ha neh lou hi. Kei hin, mi na an nia ka chia, amo sisi ka kipu kile. Ano? Ina lhon vale mi na an nia kichia, chari kipu on to, mi kipu on to. Acha chu kia he o, achu la nanga hi sa khat. Ka kipu tete di ha. Kaya mi. Meta chong ka het pi nei. Oh, i ron ba. Ka lunu na ka tha ni ki tho tho de bo chu. I don ba. I ron ba. Ka tha chai ta chu. Mai nei dei cha nin tiki ta. Ama hi, a jipa Lamkang ho hin. Kangpi ho hi. Phulip. Lamkang ti a chu Kangpi ti chu. Tua hi, kei i hung thah u chu, amoi chi dei tauvin ahi. Nei ko mangpha, thank you so much. Ni a tui. Henge ukeng ka ducha dai ya. Alin. Bye bye, good night. Lunghel lou me. Bye bye. Ana ve ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, Neisi hi, anunga tila hi keiho Haokip venga kana chen khom u ahin na. Kana chen khom u ahin, Haokip venga hi KBC ECA ana um ahin. Amaho hi ECA kikhom ana hiuvin. ECA ho hi pachatna tah khat chu, group song kiti tante, choir la kiti ti ham na, la pol la jong atiuvin. Hichu ahin ECA te hi keima het dan in tuni chan geiyin, midang dangin ipha pouvin, la sah jong athem uvin na, voice control hihen lang ipi hijongle. Igel a le tuni chu, suna kakihoulim u chu, kei dammo hileng khoh lou ahin, kadammo jeh chun ahin va noptah in ka imu in sun lum kei in, ahivang kahung khah khah chu kakihoulim uvin ahile, ECA Golden Jubilee Molnom a um lai na, kagel doh na kei jong kalunghel e, chi kasei khel lou a la kum chat vang kahepon, 2002 hiding ham, 3 hiding ham, Molnom a Golden Jubilee anom a hi, Jubilee jou chat le hin ken exam kapeh ding ahin, ahivanga kei hi ECA kahi lou vanga hi ka u te nung kana jui a, khopi kana che ahin na. Chulai tah a ECA la, la pol la chu, ka kholjinna gam leisap se pon in, ka dalhat ni, ti te ho na. Lunghel lou min kei jong kaneo a pat na dinga hi, tu chan gei a dinga hi, khopi kache lah dinga hi na. Ken jong kaheimil thei lou record khat ina um in, Nop kasa mama jengin, hiche khopi kichai chai chun ken jong class 12 a, kasei khel lou le, matric a 12 a, khat kana pe in na. Hiche thu chu kasei nei le tuhin, amaho jong jinei chan ahi tauvin le khang hi ahung kikhel in, mun chom chom cheh a kium tan. Kum tamtah jou a ka kimuto hin kalung ahel in, ajipa jong apha mama jengin. Ipi hile, vlog hi neo neo a kahin bol jing jing ding ahin, tunia dingin i vlog hi hichan in chai utin, nabonchauvin ka vlog ana ve ho jouse, mangpha.